Au kalladzi marra ala qaryatin ana toh ora ningali sira wahai wong kafir. Allah kalladzi ing wong marra kang liwat sapa alladzi ala qaryatin ing atase desa ngene iku Baitul Maqdis. Lek numpak lek mlaku niku aira iban kali numpak ala kimarin wa ma'ahu lan iku tetep sertane rajul salatul fathi utawi wadah salatu tinin utawi wadah tin fontin dene sing didhawuhna kalih Gusti Allah. Watini wazaitun maknane lek teng mriki ini luh pohon tin tapi luh haram. Biasanya niku ten kuburan lho sing digawe napa namine tapi kuburan saiki ora enak saniki padang-padang sing digawe rujak nanti semerep luh wae bunder-bunder ngoten nika. Nah niku dipangan tah yo enak terus biasa gawe rujak. Kulo gadah. Nah niku lek gak kangen mung semerep sing ngaten bajelani terus sing gadah. Lae kepengin semerep sing wite gau wedhe. Nah kula semerep di Malang di kuburan. Nah niku lek kepengin menek barang niku halal niku dipangan. Tapi lek digandoli aja. Dikandali kok isar. Ayo, berarti golek apa? Ora ana sing kandol iki. Niku lupa luh. Wakodahin, wakodahi asirin. Tadi salatu dinin utawi wadai pohon tin ngono ae wis. Lah ora ngerti luh. Bukan alu, luh. Ya empuk kok jenenge pohon luh iki. Napa kok luh ngono? Apa biyen niku wong-wong ora luh, apa ngono? Ora paham aku niki. Dadi kanthok tau enak-enak kok moro-moro kok bari luh. Kok rasane ngene luh. Ngene. Nah, terus akhirnya dikarani pohon luh apa ngoten. Lan di Arab jenenge pohon tin. Lek ten Jakarta malah justru sing enek Masjid Atin, ibu negara. Waya aku asirin lan wadai nopo asir niku peresane anggur. Sinten wong lanang niku? Wa utawi rajul iku Uzair yang mereka anggap sebagai Uzair ibnullah. Mergo Uzair niku hafal kitab Taurat. Wong hafal kitab Taurat itu gak enek. Sehingga ketika ada orang hafal kitab Taurat dianggap bahwa itu anaknya Allah. Saat Quran boten. Sing hafal Quran sak pirang-pirang. Hafal Taurat, hafal Injil itu enggak ada. Apalagi yang namanya Injil itu selalu berubah-ubah, bahasanya berubah-ubah. Itu konon kitab suci menurut mereka. Kalau Injil memang kitab suci, tapi kalau Injil yang sekarang itu enggak, bukan, karena bukan Injil yang asli. Sebab yang ada Injil sekarang itu bukan dawuhnya Allah, tapi disampaikan oleh ashab, oleh santri-santrinya Nabi Isa alaihissalam tentang dawuh-dawuhnya Nabi Isa, dan tidak ada kemaksuman dari dawuh-dawuh niku. Kados Kanjeng Nabi mawon ya diapeki ya. Ada yang menceritakan dari Rasulullah dengan cerita bohong itu ada.
pasti ada, karena Kanjeng Nabi mengatakan mangkadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Berarti jelas sebagian yang dinukil dari Kanjeng Nabi niku enek sing pasti bohong, cuma kita ndak tahu mana. Tapi juga pasti ada yang pasti benar. Ada yang pasti benar. Paling enggak, tapi kita juga nggak tahu mana. Ngono lho, ngoten. Nah, sehingga koyok kitab Injil sakniki niku kalau menurut tingkatan dan kitab wong Islam itu seperti hadis diriwayat dari ashab yang dikatakan oleh Nabi Muhammad ngoten lho niki. Lah kono ashab dari Nabi Isa. Nah, wong hadis ada yang maudhu, berarti itu juga ada ya Injil yang maudhu mungkin. Nah, ketika saya bertanya waktu pertemuan antar agama, saya sampaikan bahwa Injil itu tidak jelas kalau itu kata Tuhan, dari kata Allah, dari kata Tuhan ya. Mereka yang mengatakan Isa Tuhan yaitu kata Tuhan. Itu hanya dari ashab yang mengatakan bahwa Isa katakan semacam ini, semacam ini yang tidak ada jaminan untuk kebenarannya. Ini kalau di dalam agama Islam itu masih tingkatannya seperti hadis, ada yang jelas bohong, ada yang jelas benar. Tidak ada jaminan kebenarannya. Bukan Kanjeng Nabi yang bohong, enggak, tapi orang-orang yang bikin-bikin dengan di atas namakan Nabi. Bahkan ada yang mengatakan kelihatan Kanjeng Nabi, mengatakan mendengarkan Rasulullah, wahai anakku ini masih syahid. Ya enak sing ngaku-ngaku kaya ngoten kok yo. Setelahnya diklarifikasi apa betul yang semacam itu, ternyata hanya setelah dikritik hanya mengembirakan pada keluarganya. Tapi berani wallahi ketemu dengan Nabi Muhammad bersama dengan Sayyidina dengan Umar. Jadi berarti enak sing bohong wis ketok membohongkan Kanjeng Nabi kaya wani ngoten. Karena kepentingan enggak masalah itu ala qaryatin baya utawi qaryah. Niku lek menurut sebagian ulama bukan apa itu namanya Baitul Maqdis, tapi qaryah yang telah yang ditinggalkan oleh beribu-ribu orang sebab ada penyakit taun karena mereka keluar hadarul maut. Wallahu muhitum bil kafirin nika. Jadi Uzair iku ibnu Sarkhiyah. Wakilah sing liwat niku sanes Uzair tapi Nabi Khidir. Wakilah saksun kafirun bil baksi. Yang liwat itu orang yang tidak percaya atas bangkitnya dari kubur. Panjenengan gak percaya nek kuburan niku akan bangkit lagi. Tidak hanya besok di hari kiamat, tadi di kuburan sudah bangkit, sampean mati. Nah, gak percaya buktikan. Kalau saya percaya kok. Nah, gak usah saya buktikan, saya bisa ya. Dia sampean gak percaya. Lah itu kenyataannya pancet ini mosok digepuki, mosok dianu kenyataane ora luka. Kalau nggak percaya kamu mati saja. Nanti kelihatannya juga sama seperti itu. Lah barang orang tidur saja kelihatannya enak-enak di kasur babut menut-menut, tapi ternyata bangun juga sakit semuanya karena dihajar oleh grandong kok Loh, semacam itu. Siapa Almar giniku harus diriwayatkan oleh Ibnu Hatim an Isam bin Zawad an Adam bin Abi Iyas an Israel an Abi Ishaq an Najiyah bin Ka'ab an Ali bin Abi Thalib an Nauqad wa Uzair. Tapi kalau menurut Ibnu Jarir juga riwayat dari Najiyah sendiri, dan Ibnu Jarir menceritakan
Haka Ibnu Jarir wa Ibnu Abi Hatim, putranya Ibnu Hatim, menceritakan Ali bin Abbas wal Husain wa Qatadah wa Sudai wa Sulaiman bin Buraidah wa hadzal qaul wal masyhur. Niki qaul yang masyhur. Kalau menurut Ibnu Abi Hatim hadatsana Abi Qaul sami'tu Sulaiman bin Muhammad al-Yasar al-Jari min ahli Jar Ibnu Amraf qala sami'tu rajulan min al-Islam yaqul innal ladzi amata Allah mi'ata amin tsumma bata ismu Khizkil bin Buro ana sing ngarani duduk Uzair tapi Khizkil bin Buro. Kalau urusan sanad, urusan riwayat ini nggak bisa dilogikakan. Ya, kita harus manut begitu saja. Buktekno piye? Ya sudah semacam itu yang bisa membuktikan, membenarkan orang yang tahu kejadian. Dan sejarah itu berbeda-beda versi itu sudah maklum. Wong adanya PKI, bahwa Pak Harto itu membela PKI apa menunggangi PKI apa bolo PKI itu saja ternyata riwayat berbeda-beda padahal pelaku masih ada ngono ae wis beda banget gitu loh. Yang membunuh jenderal itu beliau, apa yang membunuh jenderal itu PKI. Niki ya, ini kemauan saya simpang siur, padahal pelaku-pelakunya masih ada. Makanya sangat maklum. Dan kalau saya tidak bisa untuk menjelaskan, kenapa karo? Dan ini nggak bisa dilihat dari dirasionalkan, dipikirkan nggak bisa. Hanya mungkin kemungkinan saja. Makanya ada yang mengatakan Khizkil bin Buro, ada yang mengatakan Uzair. Terus kalau menurut Mujahid bin Jir, kalau Mujahid bin Jir warajulun min Bani Israil. Wis pokok sementing wong lanang saka Bani Israil. Mbuh jenenge sapa penak wis Pokok wong lanang saka Bani Israil, karena Al-Quran tidak menyebutkan. Dia itu mati selama 40 tahun, terus dibangkitkan oleh Allah Ta'ala. Dan dia mempunyai anak. Dan kemudian dia itu sampai berusia 120 tahun. Dan anaknya berusia 90 tahun. Waktu ini kujatnya masih muda. Lah yo sik enom bae. Anake niku mawon wis umur 100 tahun, 120 tahun. Terus putune niku usia 90 tahun. Dia masih bangkit lagi sik muda, sik enom. Niki dikarani wa ya qawiyatun ala urushiha wa ya utawi desa iku khawiyatun kang gugur ala urusia ing atase sekupia payone Korea lama korobaha ing dalem marikalane naklukaken ngosongaken ing Korea sapa Buhtun Sor niku dalam perangan kalian Raja Buhtun Sor yang diterangkan kemarin. Qala ana yuhyi Nabi Ibrahim. Qala ana yuhyi kaifa yuhyi wa ya qawiyatun ala Rusia. Terus kala sapa rajul ana yuhyi, ana kali kaya apa yuhyi ngarep mateni sapa hadhi lau ba'da mautiyah ana yuhyi hadhi
kaya apa yen to nguripaken hadhihi ing iki Korea aira syafi'a akadun mingkoli sapa Allah Gusti Allah badha mau dia ing dalam sawise matine Korea niku Korea kosongi Korea bagaimana bisa mengembalikan kok iso saiki lho desa sing wis rusak kaya ngene iki lho ngene. Itu orang yang tidak percaya dengan adanya kematian. Kalau menurut yang sebagian tadi itu tidak percaya dengan adanya bangkit dari kubur dengan mengatakan qala saparati ana yuhyil hadhillahu ba'da mautiha. Bagaimana mungkin Allah bisa mengembalikan desa yang sudah tinggal sudah kosong seperti ini kembali menjadi ramai lagi? Masa ada orang akan dibangkitkan? Wis desa wis kosong kayak ini apa bisa dijadikan ramai lagi? Nah, terus kenapa mengatakan semacam itu? Istiqomah merono bilang-bilang agung di kudratihi maring kuasane Allah Ta'ala. Karena menganggap ini merupakan hal yang agung, hal yang luar biasa. Gak mungkin Allah bisa mengembalikan lagi desa yang sudah ditinggalkan beribu-ribu orang yang sudah kosong. Coba rapikan lagi. Iso. Ini orang yang nentang, orang yang nggak percaya kalau Allah bisa membangkitkan lagi dari kuburan dengan dalih semacam itu. Akhirnya apa? Fa'amatahullahu mi'atam. Fa'amatahu mongko mateni ing rajul sapa Allah mi'ata amin ing 100 tahun. Akhirnya wong lanang sing melaku nang Korea sing mengatakan tadi, coba siapa yang bisa mengembalikan desa ini menjadi ramai lagi, siapa? Gak mungkin. Karo Gusti Allah didadekno mati selama 100 tahun. Karena tadi itu punya anak. Nah, punya anak umur anak ini tuh usianya 120 tahun, tapi waktu dia mati anaknya kecil, anaknya sudah berusia 120 tahun, berarti dia masih usia 20 tahun. Lah cucune niku usia 90 tahun. Dia kan ya baru bangkit kan berarti masih usia 20 tahun. Aneh tapi nyata. Jadi kalau kekuasaan Gusti Allah kaya ngono. Wong sik padha gak iman. Kenapa wallahu la yahdil kaum zalimin. Masyaallah. Qala ana yuhyi lahu ba'da mauti yuhyi qala ana yuhyi hadhihi lahu ba'da mautiha. Aisyah berarti fa amatahullahu mi'ata amin. Fa amatahu mongko mateni ing raja sapa Allah mi'ata amin wa asbatahu wa albanahu wa albanahu lan dadekaken wis di ngubur sapa Allah ing wong niki wong digawe bata mentah niku maksude ngubur sapa Allah ing iki rajul umure wis dhek dadekno mati karo Gusti Allah terus wis dikubur selama 100 tahun. Dan kenyataannya setelahnya itu wong wis mati terus punya anak yang anaknya tadi sudah terus berusia 120 tahun, anaknya lagi cucunya usia 90 tahun dan desa niku menjadi ramai. Sawise 90 tahun sawise matine dhek menjadi ramai lagi. Watakamala sakinuha dan sing nempati omahe niku sing nempati desane niku menjadi sempurna wis rintik-rintik apa wis padet penduduk panpun panpen padet dadi papen niku padet penduduk padet penduduk wisan masyaallah dan
orang-orang Bani Israel yang telah meninggal di situ sudah kembali lagi. Setelahnya Allah Ta'ala membangkitkan dia setelahnya mati. Kana awwalu syai'in ahyallahu fihi ainaihi liyanduru bima ila sunillah. Pertama kali yang dibangkitkan oleh Allah matanya dua matanya dulu ben ketok misalnya. Masya Allah, desa itu menjadi rame lagi, menjadi rame. Nah, terus akhirnya katakan kaifa yuhyi badanahu, supaya juga melihat bagaimana Allah menghidupkan badannya sing wis mati memang lho, wis dadi nopo balung romim niku kok terus moro pisenan daging besaran iso urip. Biar kelihatan semacam itu. Apa kaya robot ngono ya. Wis mari plek terus marono kembali lagi kan dia bisa robot nih kok. Ya boleh iki sing penting matanya dibangunkan supaya dia tahu bagaimana anggotanya yang sudah busuk itu ternyata bisa kembali lagi. Masya Allah, kembali lagi. Terus wala mastakola samyan qala Allah lahu aibasulat kam labista, ketika dia sudah menjadi manusia sempurna. Ini gimana amin semua bahasa wahyaud ketika sing nguripaken sapa Allah ing rajul liyuriyahu supaya ngetokaken sapa Allah ing rajul kaifiyat dzalika ing carane mengkono nguripaken wong sing wis mati. Qala sapa Allah Ta'ala tapi lewat malaikat lahu maring rajul, ora langsung didhawuhi. Setelahnya bangkit, setelahnya dia sempurna, mripatnya sudah selesai, terus badannya semuanya sudah sempurna menjadi utuh lagi. Baru ditanya oleh Allah melewati malaikat, kam labista, berapa lama kamu berada di kuburan? Berapa lama kamu mati? Dia mengatakan, qala labistu yauman aw ba'da yaum. Aku mati, aku meneng niku gur 1 hari. Labistu meneng sapa ingsun yauman ing sedina. Aw ba'da yaum terus setengah dina ciluk to. Sak dhuwur memang subuh sampai dhuwur. Mungkin misalnya bangunnya aku matinya dulu subuh terus bangunnya zuhur, tapi zuhur setelahnya 100 tahun dikira juga hanya zuhur sebentar itu. Dari situ juga kamu akan bisa membantahkan pendapat Mu'tazilah yang mengatakan yang tidak percaya dengan adanya siksa kubur karena dianggap dengan hadis ahad, yang tidak percaya dengan adanya siksa kubur karena menganggapnya bahwa adanya siksa kubur itu tidak adil. Loh, kenapa nggak adil? Kalau ada siksa kubur berarti orang yang mati zaman dulu, yang mati dahulu terlalu lama siksaannya karena nunggu hari kiamat kan lama. Kalau orang yang matinya terakhir karena hanya sebentar. Nah, kalau menurut akal juga memang seperti itu. Kan disiksa bertahun-tahun. Nah, kalau yang matinya itu sudah 100 tahun berarti sudah disiksa 100 tahun, sedangkan matinya sekarang baru ngalamin. Kan berarti seakan-akan nggak adil kalau dianggap dia dari akal. Tapi kalau dilihat dari sini, orang yang 100 tahun ketika ditanya, kamu labista berapa lama kamu diam di situ? Kamu labistu yauman aw ba'da yaum. Nah ini. Qala labistu la yauman aw ba'da yaum. Bal labistu balik saya qala labistu qala sapa si rajul aku menengi sedina-dina tok. 100 tahun lho ya setengah dina tok. 1 juta tahun juga bisa merasakan setengah dina tok. Bahkan orang yang tidur hanya 1 jam bisa merasakan bertahun-tahun. Tinggal Allah membuatnya. Sinten niku
wali dan nikon bangun niku sing sampai selulup nangge laut hanya 1 jam atau apa rasanya sudah kawin, sudah hidup, sudah berumah tangga sampai 10 tahun dan itu sampai 20 atau 50 tahun dan punya anak dan ternyata anaknya juga datang. Lho opo ini? Nah, ini kan ya kekuasaannya Allah kan itu. Masya Allah. Qala bal labista mi'ata amin. Terus dikatakan oleh malaikat, kamu itu sudah mati selama 100 tahun. Maka mengatakan yauman obatu yaum di annahu nama awalan nahar di annahu karata mesni rajul iku nama turu sapa si rajul awalan nahari ing kawitane ra ini alias mari subuh. Aja turu mari subuh kowe. Akhire iso mati ngene iki. Wa kubida moko den jabut sapa si rajul, dicabut nyawane maksude atau didetno sapa rajul didet. Nek diet isih penak didet niku. Wa ukhiyah lan den uripaken sapa rajul indal huruf ing dalem markali maghrib. Ati pas maghrib kok tangi. Terus faqala ifadzanna annahu yaumun. Adana mongko nyono sapa rajul ana temen stune labi lubesun iku yaumun sedina. Wong saya tadi bangun tidur kan setelahnya subuh, sekarang maghrib berarti hanya 1 hari. Gini, 100 tahun bisa hanya perasaannya setengah hari, bisa perasaannya 1 hari. 1 hari bisa 1 minggu rasanya ya. Apa ku jenenge ngenteni koncone sak jam pirang-pirang tahun kuwi. Ora teko-teko kan mboten. Dan inilah pertama kali Allah Ta'ala menghidupkan orang mati. Menghidupkan orang mati. Jadi matanya awalan nahar di akhir di uripno di tengah di akhir nahar. Setelahnya melihat matahari masih tersisa di barat. Donna an-nawi samsul dalikal yaum, dikira ya matahari sing mulai dia mati tadi mulai pagi atau sebagian yaum kala sama malaikat sapa Allah balabis damiatam, kamu mati sudah 100 tahun Kang, 1 hari. Buktinya apa kalau saya 100 tahun? Fanzur ila tu'amika wa syarabika lam yatasannah. Delok Fatur ningarono sira ila do'amika maring panganan sira yakni tin sing di gawa man. Tin sing digawa karo napa mang persane anggur. Tin karo persane anggur. Lam yatasanah kali ora berubah apa tin lan persane anggur. 100 tahun buah tin niku mang sik pancet utuh. Dan apa itu namanya persane anggur ya sik utuh. Mulane dhek ngomong deloken ora percaya. Makananku, minumanku pasti utuh. Ayat takhayyar lam yatakhayyar ma'atul zaman wal haq qablu aslu min sanahat ati lam yatasannah niku ya salam min sanahat wakila li saktun niku kanggo gawe waqaf niku lho mudah ngono mudah kalau iddo ya man ya iddo ngene niku gawe akhiran wa fikiratin bi khatfiyah ora enek hae lam yatasan ngoten ora lam yatasannah tapi lam yatasan anira penado wa fikiratin
Wanzur ila khimarika kaifa wanzur ila khimarika linaj'alaka ayatan linnas. Saiki delok untamu apa khimarmu mau. Wandur lan ngalono sira ila khimarika maring khimar sira kaifa khalika ya apa wa utawi khimar. Saiki delok nek ora percaya awakmu 100 tahun khimarmu sing kok tumpahi saiki piye dadine? Jeleput pisan. Jeleput. Tapi panganan bisa utuh. Persane kompresi utuh. Jajal khimaren delok ora percaya kuwi. Masyaallah. Wanzur ila khimarika kaifa. Kali kaya apa? Wa utai khimar. Kaifa ku kaya apa wa utai khimar? Delok khimarmu piye? Faro aku mongko wasna sapa rajul ing khimar. Oleh wasna mayitan kalimati. Wa idhamahu lan ningali ing pira-pira balunge khimar. Wa idhamahu tawi pira-pira balunge khimar iku bidun, pira-pira kang putih wis lae mati sembing kan dadine putih kalau balung ini kalau tidak ketemukan putih ini kok. Oh, balung ini menungso barang ngoten niku nek dikubur kalau sian kae didudah niku pun putih. Insyaallah. Masyaallah. Taluhu kang mencorong apa sih kang ketok apa sih itu? Terus fa'alna nglakoni sapa ingsun zalika mengkono-mengkono apa niku jenenge matine kemateni 100 tahun lan khimare sik urip khimare wis remet zalika bi ilmin krana ngerti li ilmin krana ilmu linaj'alaka ayatan linnas linaj'alaka krana dadakaken ingsun ing sira ayatan ing ayat alal baksi ngatasi tangi saking kubur linasi maring menungso linasi maring menungso. Allah Ta'ala dawuh delok khimarmu bagaimana kalau Allah Ta'ala menghidupkannya kepada kamu menghidupkannya kamu kan bisa melihat sendiri bagaimana khimarmu iku piye wis urip mati kabeh ngono terus diuripke meneh. Wandur ila khimarika wa naj'alaka ayatan linnas ay dalilan 'alal ma'ad. Allah memperlakukan semuanya ini untuk diketahui, untuk dilihat, untuk sebagai bukti bahwa Allah Ta'ala telah menjadikan aku telah bisa membangkitkan orang dari kubur. Kan sudah kalau 100 tahun kan ya wis remek wis kaenek to punan. Bahkan balungnya sudah enggak ada. Ternyata masih bisa. Berarti yang 1 juta tahun, padahal belumnya 1 juta tahun lebih. Nabi Musa sampai saat ini, Nabi Isa sampai saat ini sih 2022 tahun. 1 juta tahun itu piro. Loh ini gitu. Bisa Allah Ta'ala membangkitkan yang sudah romim, sudah jelek, sudah busuk, sudah jadi lemah, bisa bangkit lagi. Kayak ngeten iki lek orang yang tidak pernah mendapatkan hidayah dia tetap enggak akan percaya. Wallahu la yahdil qaumal zalimin, begitu saja jawabnya enak. Wanzur ilal idhami kaifa nunsizuha lahma. Wanzur ningalono sira angen-angen delok ilal idhami maring pira-pira balung min himarika delok balungmu balunge himarmu kami ora enek to. Kaifa kaya apa nunsizuha nguripaken sapa Allah ing balung Nukia tegesi nguripaken sapa Allah nunsizuha nguripaken sapa ingsun ing balung atau khimar kenek khimar to balunge khimar karena rujuke nang idham berarti yang mengki
lek urip jenenge malih khimar kan ngoten ta. Lek rujuke nang ayat yo kaifa khaliqa ya pun sijuan nguripaken sapa Allah ing idham. Lah maksudnya niki mang balunge khimar. Anu ya bizamin nun wa quri'a fathiha. Nan suzuha min ansaza min in ansara wa nasara le ansara yunsiru nun sizuha le nasara yansuru nan suzuha. Bisa dibaca wanzur ilal ilmi kaifa nang suzuha lahma wanzur ilal ilmi kaifa nang suzuha summa naksuha lahma. Terserah sama waca naksuha apa nan suzuha utawa nun sizuha niki sama-sama qiraah sab'ah. Mulane sampean gak iso kira asabah ya wis campur karo sing padha ora isone ngono malah penak. Mergo lek sampean gak iso kira asabah terus maca Quran ngoten niku gampang nyalahno wong piye niku. Quran maca gak karu-karuan. Wong kaifanan nun siswa kok diwaca kaifanan suzuha lho gitu ya. Iku kaifanan siswa, kaifanan siswa, niku siswa, ratu siswa, karepmu wis ngono ae. Siratal ladzina an'amta alaihim wis terserah wis. Gegero dhewe. Wa fi qiraatin bi dhammiha. Aku ansaron nan sujua lugotani. Wa fi qiraatin bi dhammiha kalawan dhammai nan suruha kaifanan suruha kaifanan suruhan orang kaifanan suruha. Terus wa pikiratin bidhamia kalawan dhamainun wasa bi harakatiya kalawan harakati syak tanun dari nan sazuha nan sazuha wa narfa'uha wasa ai nukharrikuha wa narfa'uha nukharrikuhan gerak-gerakaken sapa ingsun ing idham wa narfa'uha lan ngunggahaken ingsun lan ngangkat sapa ingsun ing idham delok saiki khimar sing wis mati balunge wis putih oleh Allah bisa digerak-gerakkan lagi dan bisa dibangkitkan lagi, bisa dikumpulkan lagi, bisa diangkat maneh, munggah maneh. Moro balunge ora ini. Lulu ya. Apa semacam itu akhirnya diarani pohon lulu ingin ya. Sumanaksuha monggonuti ngelambeni sapa ingsun ing idham. Delok khimare wis iku mung sing kon delok sing asale gak percaya supaya membuktikan setelah ketok awake balik maneh terus takon iku berapa hari kamu tidur. Kamu nongjuk aku kan lebih berapa lama kamu mati? 1 hari. Delok khimarmu. Lulu. Khimar wis balung. Wis dadi balung putih. Wanzur ilal idham, kau lihat tulang-tulang itu. Iya. Sumanan sujua, terus taruh delok maneh bagaimana Gusti Allah menggerakkan pada tulang itu. Setelah digerak-gerakkan sumanaksuha mongko kari-kari ngelambeni sapa Allah ing idham dikelambeni lahman kali ing daging itu sedok daginge wis ana otote pisan dadi siji jajal piye lho. Sumanak suha lahma panadzoro mongko nguwasna sapa raja lilayah paring khimar wakot tarokat wakot turikat kan kali teman-teman dan tinggal apa si khimar waku siat lan den wakot taharokat mesti niku wakot taharokat
insyaallah bakal takharokatan kali teman-teman oba-oba apa sing himar apa sing izom. Nah, izom balungi himar mang lho. Mari kerobah-robah wakusiat lan den kelambeni apa sing himar lahman ing rupa daging wanufi kholan den sebul. Didamu ing dalam himar apa aruh. Karo tangi mbuh suarane piye sampean muni dhewe aku ora iso aku. Moro-moro tangi ambekan terus muni. Aku ora iso kok sampean contokno dhewe lek muni piye. Ayo sapa sing iso? Ya mungkin delok ndek TV ae. Wa nufi fi arruh terus wanahiko. Wanahiko lan beker ya apa beker ya sembuh boleh beker piye kok beker kok merintih koyo jaran ngene kok teman koyo jaran tapi duduk jaran kula mboten saged nirono jaran ayo sapa sing iso nirono beker jaran Falamma tabayyana lahu dzalik falamma tabayyana moko ing dalem marikarane wis dadi gamblang wis dadi ketok lau kedue rajul apa zalika mengkono-mengkono niku lho idham nam suzuha sumanak sualahma wis foto harokat takarokat wakusiat Falamma tabayyana dzalik bi musyahadati kalawan menyaksikan langsung ketok qala a'lam terus langsung dia mengatakan falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha 'ala kulli syai'in qadir baru mengatakan a'lamu paham ingsun, jelas ingsun, gamblang ingsun, yakin aku saiki ngerti yen anallaha ala kulli syai'in qadir. Lek isih kaya ngono ora paham ya wis mbuh. Fa fikiratin a'lamu. Iklan amrun minallah. Ati iklan. Warwa sira amrun minallah lahu maring rajul. Warwa Adi berarti qala sapa Allah iklam merwa sira ngoten amrun berarti perintah saka Gusti Allah wa fikiratin. Adi lek sing biasa sampean waca kan niku falamma tabayyana lahu qala lamu anna Allaha 'ala kulli syai'in qadir tapi wa fikiratin lek maca falamma tabayyana lahu qala i'lam anna Allaha 'ala kulli syai'in qadir ngoten niku afikiraatin berarti lek maknani lek qala sapa si rajul a'lamu ngerti ingsun lek i'lam qala sapa Allah i'lam ngerti sira paham sira yen Allaha 'ala kulli syai'in qadir ngoten. Dadi lek pun cerita kaya ngeten ditegasaken kaya ngeten. Kok si ora percaya bangkit saking kubur ya wis wallahu alam ya jawabane ngene kok mau wallahu la yadil qaumaz zalimin. Tapi yang jelas dari sini sudah ada dalil yang jelas dan gamblang. Dari kata-kata fandur terus afala tatazakkarun afala taqilun ini memberikan sinyal memberikan faedah bahwa orang iman harus dengan tafakkur orang iman harus dengan mikir tidak boleh iman dengan takut lin waladukan lidan nabi tauhidi ya salam takal imanu min tardidi jangan sampai kau taklid di dalam masalah iman agar supaya imanmu selamat dari ragu-raguan. Tapi kata tidak boleh yakni harus mikir ini kalau menurut Imam Sanusi bahwa orang-orang yang
imannya itu tidak dengan dalil gak sah. Waduh kafir kabeh ngene Pak urene sing mikir belas wae. Nggih. Mau kira kaya ngeten iki kafir kabeh. Lek cara Abu Hasan Al-Asy'ari ora. Dadi teng mriku lek mampu gak mikir niku dosa. Haram. Karena gak mau mikir akan tetapi tetap imannya sah. Kalau memang tidak mau mikir, gak mampu memikir, ya ora dosa. Mboten tok tenan. Nah niku yang jelas dalam akidah masih terjadi perbedaan dua pendapat dari kata-kata Hasan Asy'ari imani wong taklid ora jangan taklid. Kata enggak boleh taklid itu konsekuensinya apa? Niku ono sing ngarani kafir, ono sing ngarani ora kafir, dosa ngoten tok. Kula iki setuju sing ngarani dosa ngoten tok, lek ngarani kafir lha yo wis pirang-pirang wong kafir ora tau mikir belas wae. Nggih, pun iki mawon pun liwat. Kelas 10. Ya lek ana sing tekok monggo. Betul kan?